IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakamo ni Mayor Virgilio Calahate iti ili abadok nga agbalinlaw nga simple iti panagfiesta ti ili gapo iti oil crisis dito'y Pagilyana. Kunana, dual daw laong iti selebrasyon na marugi inton aldaw ti Domingo Abril 26 agingay ti Abril 27 iti agdama atawena. Dahito ikot babuan iti mandar ti gobyerno nasyonal a panagininot iti enerhiya ken gasolina rason nga simple laong daytoy. Simple lang nga panagpiesta. Gapo kada ito Memorandum Circular 114 ni Apo PBBM and the Executive Order na 110. Dito iti makirason no apay nga simple. Dito yung kami pa ng celebrar iti panagpiesta mi itatang tawen. Iti panagpiesta mi into no 26 and 27 of this month. Actually, one day, one night lang kuma. Gaputa tilang ikukuha dito Farmers Day. Gapo ng isulaan ng gaputa kalikagom at iti daduma kan kastamot nga ikantayumot lang ti sang kabasit nga parte ti komunidad at ti kasta ma-entertain tayo iti balikbayan nga simbangpot nga iti ili tayo nga bado. So ano lang activity sir? Farmers Day kan digitela ang simple nga parte ngamin kita aldaw daytoy kat nandikas ta kat may iwasan tayo kan outdoor may iwasan tayo iti panagusar kad iti kuryente kan dadto mapay. At the same time iti Rabi iti 27 isumot di jay sula ang di nga Rabi iti tawtawagan tayo iti community day pero daytoy ket agtitipon amin So karamanan to pa iti paradan, sir? Actually, awan iti parada tayo, adda iti street dance tayo. Into no Monday, start at 8 o'clock iti bigan. Kabayatan na inayon ti Mayora Farmers Day kan Community Day ti kang ronaan nga aktibidad iti nadakamat a fiesta. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.